Yeah. It was care is gra on. Gus grán stocha Ceisteach. Cursaí gra. Níos ógam conas cur sé sa annuair, ach idir is óg agus níos éiste chas mé le rint carde hon agod tuairmia ail madra leis. So be lai a Valentine, Lynn and Shaktin Shahogin. Agus ta tosa sin tuhain. No. Tosa. Dí herm. stocha lumsa rud is táchtaí an rá beit an cordtas go mbeoch cordtas an. Is ítach an rud engra, mar dúirt mé bailí beglad, úr said, is féidir se bocht agus se sefir, agus féidir le a bheith sefir a chrí má tá se lán go rá. Tá cinál nasc láidir an, tá andiachar bhíse. Is móhannaí tá sin seo de chrí. Wadi étáilte máach ar gona cínteile, bheith sé seohead a stín seo do chrí. Hosgad go an dúnrán ar nachfuil le stop a gáirí agus mín manga mór ar de aig an lágalir. Bhíarcamach riméidir agus sketméí agus bhíarcamach browser agus tú inrá sian. Anro tú inra a riomh. Nura mar ngrá idiomh tá se an brunach ó nura. Ja, Jerhin gola mangra a gúni, tiite mangra go hána isca agus is rudwa é darlamsa. Tá mangra, tá fearram le seaachnéama. Anro tosa inra a riomh. Á bhí mengra, á bhí mengra á fíor rá. Bhí mé agus tá mé.